bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, ukwemera kuvyara ubuzima. Ndabagumbiriye amahoro y'Imana abane natwe twese, ni nayo yadusigiye. Igihe yagenda yavuze ati ndabahaye amahoro yanje, ndabasigiye amahoro yanje. Rero uko biri kose, uko biba bimeze, uko biba vyabaye, uko tuba twiriwe nuko tuba twaramutse, ikintu ca mbere cohaza imitima yacu n'amahoro ya Kristo. Nizero yuko muguwe neza ari impore aho muri mwese, aho muri kose, uko biri kose, yuko ayo mahoro duharanira kuyagumya, duharanira kuyagumbira no kuyahumbatira. Ndagarutse ni mama Nyishu, umwe wakunda cane, ni mama Nyishu wa wundi Imana yakura kure cane, ni mama Nyishu wa wundi Imana yagirira neza, ni mama Nyishu wa wundi atarakwiye kuza imbere yanyu abaganiriza ku ijambo ry'Imana, ariko ngo umunyantege nke navuge ngo ndakomeye, kandi Kristo ngo ntiyaje kubw'abakomeye, kandi ntahamagara abakomeye, ariko ngo akomeza abo yahamagaye. Rero ni mama Nyishu wa wundi ushobora uwo uzi kwa kundi, ariko uno munsi Imana yamugiriye neza. Uno munsi no kubwira ngo mama Nyishu yumva ari impore, yumva atekaniwe, yumva atuje, kubera ko yamenywe n'Imana, kubera ko yakunzwe n'Imana. Duheruka kuvuga ku majambo akomeye, duheruka kuvuga kuri Yakobo akorera Rakeri imyaka 7, hanyuma ntibanamumuha, noneho bongera kumubwira ngo akore iyindi imyaka 7, aramukorera. Mu yandi majambo tubiharuye neza, dusanga Rakeri yakorewe imyaka 14. Bantu umukobwa muri ino minsi murashobora kuba umukobwa amafaranga menshi cane, murashobora kuba mwararehejwe, murashobora kuba mwaraguriwe amazu, mwaraguriwe imiduga, ariko uyu mudada yari yarakorewe da imyaka 14. Ariko jewe ni mama Nyishu wa wundi yakowe n'umukwe adasanzwe, mama Nyishu wa wundi yakowe amaraso y'igiciro, mama Nyishu umugeni wa Kristo. Rero nico gituma nezererwa kubana namwe mu ijambo ry'Imana, suko ndaribasumvya, ariko ni n'ubuntu. Ni bwa buntu nagirirwa, ubuntu bugeretse ku bundi dayera, ubuntu budasanzwe. Uno munsi turabandanya rero n'aya makuru ya Yakobo na Leya na Rakeri. Turasoma mu Itanguriro hahandi nyene twari turi, turamanuka gato hasi yaho, ni Itanguriro 29, ariko uyu munsi ndasoma kuva kuri 31 gushika kuri 35. Ngo maze Uhoraho abona yuko Leya yanswe, aca azibura inda yiwe, ariko Rakeri aragumbaha. Leya asama inda, avyara umuhungu amwita Reyubeni. Reyubeni risobanurwa ngo kubona umuhungu. Ati nuko Uhoraho yabonye umubabaro wanje, noneho umugabo wanje azonkunda. Asama inda y'ubuheta, avyara umuhungu. Ati Uhoraho kuko yumvise ko nanswe, nico gituma anyongera n'uyu, amwita Simeyoni. Simeyoni isobanura ngo kumva. Yongera gusama inda, avyara umuhungu. Ati noneho umugabo wanje arifatanya nanje, kuko muvyariye abahungu 3. Nico catumye yitwa Lewi. Lewi risobanura ngo kwifatanya. Yongera gusama inda, avyara umuhungu. Ati ubuho ndashima Uhoraho, nico catumye amwita Yuda. Yuda risobanurwa ngo gushima, nuko aba araretse kuvyara. Amen. Leya aranko gushikaho nawe ubwiwe abimenya ko yanswe. Urumva hari igihe wirema agatima, hari igihe uvuga ati oyaye, urumva sinzi, ukarondera ama justification, ugasanga uriko urasobanura, ugasanga uriko urisobanura, cyangwa ugasanga uriko urasobanura abo muri kumwe, cyangwa ugasanga sinzi ukuntu bimeze. Urumva Leya arankwa gushikaho nawe ubwiwe amenya ko yanswe, arankwa gushikaho n'Imana ivuga ati uyu mwana rero ni ntamugirira akantu, aha hantu harababa. Gushikaho n'Imana imenya ko yanswe, maze ngo imuha umugisha
imuha kurondoka, imuha kuvyara, imuha kugwira. Hama ngo Rakeli aragumbaha. Bene data, iyaba ibyo Yakobo yikorera, ahubwo rero ntiyari kubyara n'umwana n'umwe. Iyaba ibyo Yakobo yari guhitamo, umva inda yari yahita iziba ako kanya. Kubera ko umva mbabwire, reka tuvugane ukuri, Bibiliya irinze ivuga ngo no mu maso ye ngo ntiharabika neza. Mu yandi majambo, elle n'était pas belle, elle n'était pas jolie. Ntabwo yari wa mugore ubona ukipfuza, ntabwo yari afise uburanga bya bindi abantu baraba. Kenshi ntabwo uzoja kumubwira ngo ngo azorabunga umutima, ngo urumva ngo ufise umutima mwiza. Oya, aba basaza bacu niko Imana yabaremye, bakunda ico babona, bakunda ico babona. Kandi uretse yuko nabo bakunda ico babona, natwe ubwacu hari ibintu amaso abona agashima. Niko umuntu aremwe mu bisanzwe. Rero wibuke yuko uyu Leya ukuntu bamutubwiye, ariko rero Imana iravyitegereza. Ndakunda Imana irafise ukuntu yekiribwa. Imana irekiribwa, ntabwo ifata ibintu byose ngo ibigire down. Ifata kimwe, noneho kimwe ikakimanura, ikindi ikakidubuza, ikindi donc igerageza kuzira irarondera ahantu bihurira. Si sawa? Rero imaze kubona yuko Leya yanswe, ngo ica iramumugisha, ikiraziburinda, aravyara umwana wa mbere. Muvyibuke mu isezerano rya kera ntabwo abakobwa n'abana babarugwa. Mu yandi majambo nta valeur bari bafise, ariko Imana iratanga agaciro, iramuha Leya agaciro, imuziburinda. Kandi ntiyaziburira kuvyara abakobwa n'umugisha, n'abana mu bandi n'umugisha. Ariko reka tuvuge ukuntu ibintu uko byari biri ico gihe. Yesu yarakoze ibintu uko byari bihari ico gihe, kandi n'ubu ntituvyirengagize. Ariho imiryango imwe imwe iyo uyishitsemo naho wovyara utaravyara umuhungu, batumva ko wavyaye, batemera ko wavyaye. Rero Imana irabiraba, isanga uko kuntu Leya ameze, ikisanga kandi Leya yaje mu buhemu. Leya bamutanze bahemukiye Yakobo, vyari bigoye. Kandi Yakobo yari umuntu yari afise umutima nk'uwo je nawe dufise, yari afise amarangamutima nk'ayanje nawe tuja tugira. Imana rero irabiraba, iritegereza, isanga uko kuntu Leya yaje muri uru rugo, niyo bigumiza gutya Leya azoharuhira, Leya azohakomerekera. Kandi Leya ntabwo yari yiremye, Leya yari yaremwe n'Imana. Leya nawe Imana yaramukunda, Leya nawe kandi Imana yari imufise ko umugambi. Buriya yararetse biraba ibibona kugira ngo Leya nawe aronke ingene atraversa. Ntiwibaze ngo Labani ngo yaracenze Imana, ngo urumva hari ibintu Imana igireka bikaba, hari ibintu Imana yisamaza. Uramaze kubona iyo uzi ko umwana wawe gutinya, mugabo ukabona ko ashaka kuja harya, ukabona yuko nyene vyanse ko hagera. Hari igihe usanga uwisamaza ukagira gutya ukaraba hirya, mugabo wabibonye ko ari hagiye, urisamaza kugira ngo gusa comoka agenda hagere. Rero Imana yaseye nk'iyisamaza, Imana isa nk'iyiraba hirya. Ntabwo Labani yarisumbya kubona, burya Labani nk'umuvyeyi yaragize ikigumbagumba, yaragize igihababu, yaragize amakenga. Aravuga ati noneho rero uyu mwana wanje murumuna we akamuca akagenda, noneho byose bizaba bipfuye. Ubwo rero muri aba akabona si mwiza, akabona si umukobwa akwega, donc si wa wundi bazobona ngo bace bashiduka canke ngo bace bipfuza. Arabiraba rero mu biharuro vyiwe, aravuga ati jero nintagira amayeri, uyu mwana wanje azohava njwengerako, azohava aguma ngaha. Muganagira ndakubwire ko naho Labani yakoresheje ako kajede, ntabwo yasumbije Imana kubona, ntabwo yarusha Imana kubona, ntabwo Imana itabonaga. Imana vyose yari yabibonye, Imana yarabibona, ariko Imana irisamaza kugira ngo Labani abikore bishikeko, hanyuma izihezagire na Leya. Naho yaraba uko, naho yasuko, yari bwishusho y'Imana, yaremwe n'Imana, yari mu mugambi w'Imana. Imana yamuremye imukunda. Rero mpagaze aho dabo, ndagomba kuremesha we bakubwira ngo dore uko gisa, dore uko kimeze. Umva uti nsa n'Imana,
kandi imeze nk'uko Imana yagombye komera. Ndagomba kukubwira ngo nuko nubwo biri uko, abantu bokureba bakabona ntubereye urugo, abantu bokureba bakabona ntubereye imodoka nziza, abantu bokureba bakabona ari ibintu udakwiye kwicaramo, ariko uko nyene bimeze ubabwira uti naremwe n'Imana, naremwe mu ishusho y'Imana, kandi mu mugambi w'Imana nanje ndimwo, mu b'Imana izogirira neza nanje ndimwo, mu b'Imana ikunda nanje ndimwo. Numva ngomba gusubira kubwira wewe, subira ureme. Ushaka kuba wavutse badashaka, erega turavuka badashaka hepfo. Mama wibwira ngo abana bose bazavye baba babishatse, ndi yakubeshe. Arakitamwo kagapfa kuza, kandi mvuze gutyo uhava wiyumvira ngo niba abandi bavuka aho mariage. Oya, n'umugabo n'umugore bubakanye hari igihe bagera igihe bakumva nta mwana bashaka, noneho kakitamwo kakaza, kandi siko kaba kizanye, siko kaba kiremye, kaba karemwe n'Imana. Icyo nacyo ndacibutse. Yesu we uri mwiza. Ngo Imana irabiraba ibona ko Leya yanswe, imaze kubona ko Leya yanswe ngo imuziburinda, aca aravyara igihungu ca mbere. Subiramwo ta muhungu. Arasubira uwa kabiri, subiramwo ti kabiri. Arasubira gatatu umuhungu, arasubira kane umuhungu. Wacu hariya atararonka n'ikoroka. Reka nkubaze, wibaza ko nubwo Rakeli yari akundwa akajwe, wibaza yuko nubwo Rakeli yakundwa, wibaza yuko iki kintu cyo kuba atararonka umwana cyari gisanzwe, wibaza yuko cyari coroshe, wibaza yuko vyamubereye ibisanzwe, wibaza yuko yabibayemwo easily. Oya, reka rero mbabwire, ntukipfuze ubuzima bw'undi muntu, canke ntukiyumvire yuko uruta uwundi muntu. Hari nyene ibihe, nyene kubigenga, nyene gushiraho ekiribe. Maintenance yiwe ni ya grave. Twese ivyaremwe, ibinyabugingo n'ibintu byose n'ibidahumeka byose byaremwe nayo. Wambwira ngo hari abashakashatsi, wambwira ngo hari abahinga, wibwira ko ubwenge babuhawe nande? Si Uwiteka. Byose rero ni Imana, kandi ijimenya ukuntu ibimanaginga, ijimenya ukuntu ibigira gutya. Umva nkubwira ikikora ko gafindo, ikikora ko gafindo rero aravyara kane abahungu, abaha n'amazina afise n'insobanuro. Wowe rero sasa kubera utazi n'ivyo urimo upfa kwita abana bawe amazina. Aha kantu ngira ngo tuzogarukaho ikindi gihe. Mwiyumvire amazina mwita abana, ntupfe kumwita izina, mwature ko bizima, mwature ko ubugingo, mwature ko ibintu birama, mwature ko ibintu bihambaye, mwature ko ibintu bikomeye. Ntupfe gusa yo gupfa yo kumwita uyaye, ariko umwita izina rimwe ridasanzwe, umwita izina riryoshe, umwita izina rikomeye, umugira umunyamugisha kubera ko ibyo wamwatuyeko. Rero amenya ibiharimo, amenya n'abana ariko aravyara, amenya n'amazina bita. Aravuga ngo noneho masikini, muri we aribwira ati uko biri kose, naho ntari umunyakaranga, naho ntari mwiza nka mwene mama, naho ntakaka, naho ntakayangana, aravuga ati uko biri kose, ubwo mbyaye umuhungu mwongeraho umuhungu, nkasubira umuhungu mwongeraho umuhungu. Aravuga ati uko ariko bikose, umugabo wanje nawe ari bunyumve, umugabo wanje nawe turi busabane, umugabo wanje nawe turi bukundane, umugabo wanje nawe ari bumpindukirire, umugabo wanje nawe ari bunyibuke. Burya hariho utuntu Imana ijya ikora mu buzima tugatuma imitima yacu irema. Hariho utuntu Imana ikora ukumva nawe usubiyemo intege. Hariho utuntu Imana ikora ukumva nawe ibyizero biragarutse. Rero Leya Imana imugirira neza, Leya Imana iramuhoza, Leya Imana iramushumbusha. Ibyo aribyo byose, burya urugo rutarimo umwana rurababaza. Imana irashobora kuguhezagiza urugo nawe uri kuranyumva utarubaka. Nkunda kubwira abantu ngo ntiduherere ngaha gusa, uprojete hariya uripfuza urugo, uriko urarusengera, uriko urarusaba Imana, ariko iyumvire kandi mbega nagenda muri ruriya rugo, mbega biri gute? Si ngombwa ngo twese tuvyare, ariko basi niba utazoba mu bavyara wibuke kugisengera kugira ngo Imana izoguha imbaraga yo kunywera kuri ico gikombe, Imana izoguha imbaraga zo kwihangana. Bene da ntabwo biba vyoroshe, biragoye, biragoye.
biragoye kandi biragoye. Nibwira ngo rero Leya aronka ikimuhoza, Leya aronka ikintu gituma yihangana, nibwo umugabo atamukunda, nibwo umugabo atamutonesha, nibwo atari le premier choix de son mari, mugabo amaze kuronka abana yarataha bakamugumbira. nta umwana kuri nyina nuko, kandi nta muvyeyi mubi. Abana bamubonye ntibabona ngo si mwiza nka tantine, abana bamubonye barabona ko mama wabo ari mwiza, kubera ko ni mama wabo. Mama w'umuntu ngo naho yoba agwaye amahere aguma ari nyoko. Imana iramuhoza, Imana imugirira akantu. Rero uyu munsi nashaka kukuremesha wewe, imbere yuko tubandanye n'ayandi makuru ari imbere. Uyu munsi numva ashaka kukuremesha wewe babwiye ngo usa nabi, wewe babwiye ngo uteye nabi, wewe bababwira ngo wakijujuwe, wewe babwira ngo ntaco uzovamwo, uzokivamwo, kubera ko abo babivuga sibo bakuremye, kubera ko babivuga ntabwo bazi umugambi Imana ifise ku buzima bwawe, kubera ko abo bariko barabivuga ntibazi lo mérite yawe. Umva ko baratura bagasanga ibi ntabyo tumerita, ibi ntitubikwiriye, ariko abo ni abantu. Reka nkubwire, umuremyi wacu arazi ibidukwiriye. Umuremyi wacu nukuri naje biranshikira, ariko ushobora kubona couple ukayiraba bati mwana ka yarazimvye nabi, uwesha yamuzimbiye. Wowe urazi ingene vyagenze, wowe urazi impamvu vyaragenze gutya. Ukaraba umuntu w'umudamu ukamuraba asohotse mu modoka ati ukumva umengo ntiyari akwiriye kuba muri iyo modoka. Ukaraba nk'umuntu asohotse mu nzu ukavuga ati none kariya kagabo kariha kuriya gasa kuriya ntituzi niyo gatonda, none irya nzu kayikuye he? Umugenga w'ibihe, umuremyi wacu nyene isi n'ijuru, we yaturemye, adufitiye umubabaro, adufitiye impuhwe, adufitiye impungenge, uwadutwitse mu bitekerezo bye, wa wundi ababarana natwe, wa wundi iyo baducokora yumva, erega aravyumvasha, naho ubona yihorera aravyumva, wa wundi iyo badusuzugura yumva, wa wundi iyo babona umengo aba ari kumwe natwe. Uko kuntu rero yumvise Leya, uko kuntu yabonye Leya ko adakunzwe akamugirira neza, narinje kubwira ngo nawe azokugirira neza, narinje kubwira ngo ihangane, narinje kwibutswa ngo wakuremye wewe ntabwo agusuzugura, uwakuremye wewe ntabwo agufovya, uwakumva uko biri kose, peu importe uko waje. Niba waje muri fraude, nkariya yinjiye mu rugo rwo muri fraude, bamujanye mwijoro hatabona, bagenda babesha siwe bashakaga. Nawe ushobora kuba waravutse badashaka, ushobora kuba wararongowe ngo ni accident yanguye ko ngo je ngo sibe nashaka, kizi warugiyemo. Itekanire, Imana izomenya ingene hakuzigamira, Imana ingene izomenya ingene ihaguhezagirira. Ushobora kuba wararonse akazi babaza ngo uvukahe, babaza ngo uro kwande, babaza ngo vyagenze gute. Ntibabizi ko uri umusamuragwa w'ijuru, ntibabizi ko Imana ariyo yaguteretse aho hantu. Wewe gakore n'umutima utekanye, gakore n'umutima utuje. Barare baragira inama, barare badasinzira bagambira kukuremenaniriza, ariko uri kumwe n'Imana. Imana izokugirira neza, Imana izogusiga amavuta meza, Imana izoguha gukora ibyo bo badashoboye, Imana izoguha ubwenge bo badafise, Imana izogupushinga, Imana izomenya ingene ibigenza, Imana izomenya ingene ikuzigamira aho hantu, aho nyene urumengo ntibikwiriye, aho nyene urumengo ntibibereye. Imana izomenya ingene ibikora, kubera ko ni Imana nziza, kubera ko ni Imana ishobora, kubera ko ni Imana iri hejuru ya byose, kubera ko ni Imana yikwije. Utekane, yonyene izomenya ingene ibigenza. Leya ntiyarazi ko yoshika aho hantu, kandi nababwiye nko ku vy'abana babo nanje ndavyiyumviriye. Ibyo ribyo byose yakabona pafeloshwa yuko Leya ashika aho hantu akahavyara umuhungu, akahavyara umukobwa, akahavyara umundi, hanyuma wa wundi yakunda, wa wundi yakorera, wa wundi kuri ubu yaranarabacireya, akavuga ati n'ivyana kizovyara sinzi ingene bizosa, akavuga ati mubije bisa na nyina, ibintu tubivuga uko biri, akavuga ati yeye baba we, akavuga ati ariko karakeri kanje dore ukuntu gasa, akakaraba neza, agakundwa akaza, agatangura gucapa, agatangura kubona umwana azova muri rakeri ingene azoba ari mwiza, ingene azoba ari umunyakaranga nka nyina, akumva ari rakeri akwiye kuvyara. Ariko Imana yo mwijuru yo yitaraba nk'abantu, yo idatekereza nk'abantu, yo yigambira kutugirira neza, nibwo abana babona umengo ntibikwiriye, irabiraba ikigirira neza Leya, ikiramuhezagira, kimuha ibihungu vyiza, ikimuha ibihungu sha, iramuwa mbere namwongera, kubera yuko ari Imana igira neza, kubera yuko ari Imana itwishurira, Imana yidutegira dutegera. Umva nkubwiye, ngomba kubwira ngo ihangane, ivyo nyene babona umengo ntibikubereye, nivyo Imana ije kukugirira.
ngomba kukubwira ntiza ukwizera wongere ukuzamure gatoya. Ndabikwibwira nanjye ndavyibwira. Ivyo nyene tubona umengo byararangiye, ivyo nyene tubona umengo ntibishoboka, ivyo nyene tubona umengo ntitubibere, ivyo nyene n'ivy'Imana ije kutugirira. Biradusaba gusa ngo dusubire tuzamure ukwizera. Tuvuga ngo ukwizera kuvyara ubuzima. Niwizera, izere ko akazi uzokaronka, izere ko akazi uzokarambamwo, izere ko akazi uzokaronkamwo promotion, izere ko urwo rugo uzoruvyaramwo, izere yuko uzorondoka, izere yuko uzogwira, izere yuko nawe uzubaka inzu, izere yuko nawe modoka ari uzoshobora kwitwara vyo kubera. Izere ndagomba ngo wongere wizere, ndagomba ngo wongere uduze ukwizera. Nukuri Leya ntabwo yariteze ko azogirirwa neza. Wagiye wumva isobanuro y'amazina yagiye abana, urumva ko umutima wari wararushe, urumva ko umutima wari warihebuye, urumva ko umutima wari wariranze, urumva ko umutima wari warakomeretse, ariko Imana imugirira neza. Nawe uri kuranyumva rero, ni waba wazamuye ukwizera, nukuri turindira amashimwe. Data azotugirira neza, ntaraba nk'uko abantu baraba, ntiyumvira nk'uko abantu biyumvira. Nukuri azotugirira neza, natwe tumushime. Amen.